omwana oli tigama chess chero omonto gweke goli kiao muna bana togosoma se gitabu ya kliniki ya ndoa egata banganyo mosanjo le 30 omoiseke goikabe 25-26 elina limora chiko ikera nebirengere bona ayo musinini wachero mugako monene ekero menye togo tebyo mugaka nyetuki nkominwe akwingwanesa bwoko mwaki bona mati sietai ekera ko ngwa maguto kwega na isandira buri igakungwa n'ekindoto cha Farao chero monto ogokwana na maguta na isandira buri agotabanga aliyeke numekero kere yero goseke numekero kere pink monto mongai omanyete ebinto. Get to the point. Take a step forward. Obole ndio buyambo kala teki ngoro haleluya amen igabana banyasaye nabona ari goteba ngaseke golieke kerebogeka abaga tiga gukira tebi abana mangana munale etabu ya choeria ya meke bungo ibere egoteba iga ntori gochigokira amangana ayiga ko genda saba gaka bagaka rero no barenka montato goletia maiso muno mena no abaiseke bagwe onchora nechirongika yani umugaka nore ono kumete mune pause twereire yani otabwati kendo gukwana omwana morase no moise kona na jete komeke side pocket inkamorasa kamorasa kabisa bakesiororie kamoira kamenyo mukungu narenka abana baye babeira baisika banene yani mba komeka ronya bakane tibobe ekyagera na manyetenga inamukane tinanda kaigwera abana banyasaya mwana moise kabekeriro li swali nene li side pocket inkamo kuna muna jinza kiro inkamo kunyori buno maga inkamo roma nkamotebinga basi bono igana lina kunyarire bono tegerera bono tulia mama poa agapoa go ikabono iga muna ibuira abana bae babira banene abaiseke barange go chibasoka na baba mayetenga baba na kanete amangana yechirongi iga abana banyasai kamurenka tebi abana mangana maya tebi abana muna bagwente koba somango asege tabu na gotabiri kyo soma choeli soma tianda soka kuruma yebono kwana bugia egetureri asesayoni injoeli yeli bere yemo mo ke bungo ibere kai nayo agontante chaka ye goturumbuka erigo chaka ngabagaka rorangu ga mo ke bungo ibere ko iwege ntongu kwa tebanga inwa bagaka iwa mangana aya tebanga inwa bagaka please listen nande iwa mangana aya iwa abantu bose mumenyeta sense bantu bose bakamba kungu komba sacha komba ana komba iseke bano tegerera mangana aya tegerera moigwe amangana bunaya anagokoreka ase amatuka ino unabana akyaba gakamba boli korumwato nywa mata na magana baba abantu nkobeka barenge chironya maene nabagaka nabaro basarigete tima yetigo senga iba iro bongo naye no begete lisuwali karigare bakaba murano aba egakya abantu bose basarigete nyasa urato konyi bana lisuwali erigo ikalansa ngakibono liko barigare oba tena egwake sabu ngaganinde nabantu abana bane no abale bono nkobeka lisuwali eri bono ikiekera kibike yani ngokuminga what's wrong now nyakibone ese yabere bono teri bagaka bono teri bamura bono teri baiseke bakambangina ese yosigere chegorobi bono nje nkumetinga nkeke gyachage kabara kini nya sawo itoyo gotorangeria oro mwegenwa igabatabanga tegerera moigwa manganaya amaena mangana munaya gokoreka asichinga kiechi na arenge kurwa sokoro cheito kwanango tata wose asama tuko echisokoro cheino bono yatebi abana baino bana banyasai atuwezi kunyamaza lazima tutawaambia watoto wetu na baino bayatebi abana babo na bana baito bayatebi abana babo bayatebi ekegori kende na maene ntori guchikokira ekegori asekore kisasi yani ekegori asekegori totebi abana ngamagana mawakora na mabe muna bana abana abatigango tebi njeto gocha kuona mu standard 7 ninki oja ngo goita bako 10 gendo ora some school ekyagera maruti toko batera akorire gentoki aherire bono soma kenda dress making igwege ntaba ibuli bawo bawote ogo tachoku ya no kobabu ya no bogi
omorimo buya goikabwe sakiri baisekeroro moke gokobekwe skuru asome tago tobera lipanga mpaka yanyarekana kwagenda bwokore lipanga kwagenda guchandika kwana kuminyoka sa Bible nkonye ekero twakobegete skuru inkwatagete igabara banyasai banje mwese kwana natigete famtiri ngamote bigwatire skuru nyabururu skuru stokwa kane visi bake esiororia toira bas anya gwachire yanda buya baba nando ibore buya lakini nche bwana tocha gusoma bituma na mechando yao tondetera bana kera bana baye baba bangai ni gonka robo benga kei mwana oneni gara basagutigara magega bono lyori gatebyo mugaga tweso anie abana babaso bago etabiya erinde tokoro monto yo mwana nche nkabara ngaba murande bako basomete bano nkabara abamuraba lero nko gana naringe na nche nyiwete likuba kero monto ntomera besa nagisangirira icyonsi namatebi nchubo ibano mwana oli wakare munga kanere bisi oyo ndo gakare onyagitari omwana itabasa koberanka engenche yae nere bunda tasomete ligere nere abana baye bacha komokonya haleluya abana banyasana igo abana aba ekero toko babike skuru soma abaga katebi abane kene tigakonya gote amwana muake keboko ekyagara nyasago tabanga omonto bwancheto omwana oye goikamo ekeboko kerusyo bochingo motwe tariona gotebya abantu baba omonyibori oyo bana omonyibori oinko gokorera nale muno okona gotabera ye bikobo kaga no mwasyo beke okaga nendo ani ebekiro mwasi ekoriera roche digango kaniae omwana ne barimo omwana gakoraswa amanya komanya ngakena atari nerega bona bagaka Biblia yateba tebi abana baino mangana yatana ko bakubeke gori keno ko gisokoro yatebi abana baino na abana baino bayatebi ke gori kende yakige ko ratitulo nami isane meke ngo isane mo egoteba nera simato bainyorie to batebi ayana mabe abangina baito tebereri abana matukore moyo otara kuoruo kore semo yao omwana na tagete obe pita asenka bana abakungu bande no bara omwana akorete skali otamaye tibasa bata mwana ne watemire university ka yatemera ngaya bwatemera ngochi yatemera gabo otamaye tebesa okuri tibasa cyaba sasa cyachete ko korobo kangasi abana banyasaye nona abasacha baitaba muraba rero mukaga ko gende chiro orete megati orete amaguteke buyuri tatato orete nyame kiro ngana otabere tyo muntu mune bakuria bacagata yani ayo gotoigo tinka yani otoigo tinka jawa tinko manyaba sacha barero yani matara kware korete bito no beke yange ngata manyeti yare ko boringa ngai kwaru sebinte igo gotware ndeta abana banyasaye no anyatu agotire tokare kokotania sobuya kero yo mani gare ndeto yonde tokarenda na abana asigorera abantu batigete no abana bago kore binte bibasenka tago tangani abana motu tiga abana barumage gayaito na liera nyareka na abana baito bakine ngakego teba ngai kwaira Ire. igo twarenge na ekegese Sorry. ngakego teba Amangana ya nkobachika litukolia rero. Bona bana banyasaye amangana ya nkobachika se litukolia rero. Koyeba. Mo basa kuyeba. Mo basa kuyeba. No nyanga ke. Moyorokeri abana baino. Bona bana banyasaye toyorokeri abana baito. Mobe mukona koyairorera. Abana banyasaye tobe tokona kutunarudia. Mangana ya tunakoyairorera. Tonya gotebya abana baita sense ya ikire tebyo omwana ngabagondane kaka kokwago kekintongo chechichire bona nkobore muri to straight omwana na kumanya ngo maene chinga kichane choko wa muri to chabeire bona go ikanye tange kurwa saba mura na linda abebiya bona bangina bano bara agota omwana na amanyete omwana na okona gokoro umuntu bosogo tabera libune yoba yani bosa biba go tebyo omwana nga bona asikwa ikira ana atari kwa usalama omwana nande bana baiseke babono moto bwekaini intuli likale mo murakare ko bwato koboko
umaete bagotabanga ngo kori botindenka igana rinko ribotati ndeketi ko byarira nyumba ekyagera mama are gototebinga muno koibora omugako kuna imogochira kabora ngaje gochira omugako kuna miro goitara chindende amaene munando buswati omurabusa agakinkori myomugaso nyasaone kaki gonkwirenda na nchentwa intacha munetwa nie piko akimama na nche smile munetoi na nche mataraka nyoma eticha gatebanga kitore bonere bia yani busa abana babono yani abana babono mugusarie opportunity yaino ibaga kware kugenda saga ya kwabyarira nyombo muntu cyo gukoira ore wrong number yagera wachora bubi ibaga kware gochora bia haleluya ke no matega ko ibira abana mugaka na chicho goitara chindande bano kyagera kyagosiri to ukana watana bano mama nkore kitiganyire igo tari mugongo nkobeka tari bantongo tagari oyini nkango tiga mutata no mugako igo bono ngakigwa chorete omwana oli tiga matches chero monto yake gori kiao muna bana to sama sege tabu ya kliniki ya ndoa egata banganyo mo sanjole tati o mo iseke go ikabe 25 26 erina limora chiko ikera ne birengere bona ayo musinini wachero mugako monene ekero menye togo tebyo mugaka nye tukinko minwe ako ngane sabo ko mwaki bona mati sietai ekera ko ngama guto kwega na isande laburi igako ngane chindoto cha farao chero monto ogo kwana na maguta na isande laburi agota bana aliyeke mmekero kere yero goseke mmekero kere pink monto mongai o manyete binto tarigo saigo oko chero monto ogocha gusungwa omata banda bangina tabyo mongino ndekera ko no complain ngani tabyo mugako negento tarigo tegera ngoma tabyo myaka yawo nere nganje na mucherete ngwake myaka 28 omugako gwate myaka 27 gakere si iteria nene unkobora nganja kyale ko beko bakaga no moke baba maguta kyaya ari gwiyaka gakine getinya kyangombe gose abana yagiye akya watu bachane kirimele mukiye bo aye monto tayo kware ko bori nganje na rochika ngande no mwari nkyaga kolira tai kunyoma igabana banyasai omonenera teba totebya abana baito ekero tuikaransete ekero togokora kyo mugaka teba mana kwane kero mo ikaranse dasi nyumba chino tonya kwane kero tuikaranse dasi nyumba chito kero mura soro gendo nchira nande kero tura soro gendo nchira kero mogo chia kurara nonya ne kero toko genda kurara nyuma totara genda kurara boika totebya abana baito muna bakoba nonya ne kero mokuboka nonya ne kero tokuboka abana banyasai manene ya to soranga matukabira mabi abana baito nyasa ito tigaba konye abaibuli tora onya totegererete tigato konya abana baita seke godieke tagu kinya abana masomerera mwana no are enyumba no ere tanya kumanya kogotara enyumba neria okumye mwana utale kora abusa amanya ko soke para takora bongi no ne binto ya no ne binto ya mbili tanya abantu li moiseke no ali bali le temne skari ya suneka lakini ebinto bakama bichingo kono abwateka ine bakagesie li moiseke no li no chenjera li gotata para nayo totebinga na yento akoyiwolete otara tata matatiso tungu sima nyoka kolera tabwati soma seketabu ke agetabu ke yibu isa na ibere bugo komina isatu yani to kala no na marere toraire orere bo to kumeti tuerambura bukia bantu bakorera liyo igoro okoba yabana bawo bagusinyire abana bakonyo sore abana bakonyo marwa abaiseke bagocha bukia bakuriya basacha onkala ne kirore nkeki kabe irenga geragi ayubu sana niye ke bungo kya na gotebya 13 kwabo mwango ekeronko lengereria nga oborere bwane mbonyare kondemia yani abana banyasa na bo bwatoborere bokoro kunga family size obwato muito okoro kwa intensity obwato borangete bokoro kwa comfort lakini oborere obubora ile kimakoso ekyagara ebirengere libyao igo birara sinyi cyabana bawo kwanyora wo cyane gite baisike bane basari bunobara
aba murano abara amakangasi asimiruko nyoma ateneine muna mukaroti bono muntu chiko kuminga omorero bondaire igondaire kimakoso yani ikagete ngomorero no burangenti bonkonde mibure kereki kyaba na ebirengere byane mbinyare gonkeane ebirengere byane mbinyare gonkeane yobororombu ate asengenchi abana banchandire ekwarima eriya ni gokongosa bono nyasao ito wa tabangaye gokongosa na ase obonto ontomera chindoto abana baito kamaranje takono yani bintu mokogera munabana narora kero naringi kebirigaria abana bandi bakora batatu babwati no muchibu abana abo yani bagokora imbere meme basekenyoro bayira abana chindagira abana batwarire Illuminati kero umuntu gare Illuminati yani abana banyasai takana bakore basarimo kona gutomera abayibori chindoto chimbe nonya n'uburere se barayiremba bwati morembe abantu bo bakorera bukya nonya n'uburere go buramariguka abana banyasai abana bayitongo ducanda mure muna bano umwana onde naro cyage toba cyiti bogari akariye gutati 80000 akabwate yoga akanyara atatu awgembo agachakoroki igaro ngetigura kini wafect yo bwima bwaye ekyagere yogo ryasi ryagweta samara igori komo cyanda go ikako bo limo gosoma okay inkibone bana peti ingera bakonyi omanye tomo ntobegete peti no monto mungai iga manyete nga okobeka libu 100 okorokera elibu 10 kwaranga bana ngo cyore kanyora kiri cyao nande elibu 10 kiri cyaira nande kwamanya korete ikina ne kwabeka igoro paka abakungu basinara mu bwa kapeti ni moyo mure mwakure nyanga ntabeli abana banga mwina nibwata misini abampeteli opeti omota otigara bamra bokanya bako no kwangenta itutolete kwesi kali toni ekyagera bana gosokorera kaigo abayiri bache bande sukari bande megati bande bako hachibesa bande bono tokoreki bono ngitoko naro chomano ndegaria bontari ekero nare nkorandia sakuru kunyaoro awaterena rero nkoira siringeri wecho sirini chikoyi bamoya bwane mboyi omonte setetinga chikoyi tindi kolomo nana maeno mwana ile pikipiki yale kogai tabe timoy agaaka tanyorati 20000 chikai chonse akagenda ngora paka somo muro kwete akamorali bamorenta ore ne pikipiki agatabanye ndugu nganya sobwango mambi yaye nera kengenda bono moroje nese tobwata nese tolegaki abana banyasai nonya tobwata abana agabari kibarimo rangeri yeso mwana nyasai oyo wana kiyekobera bibiliya bateba abasacha lemichinkoro chino na bimukwa bateba asege tabika wakora 27 ekyagere michane yinoere igwa 27 verse 10 ebateba iga abaka baito tariye metera leto morembe ikarasi abana batebya sense ya ikire batebi nganonya tore moyo na senge nchobu ya wanyasai lakini togo so amangana Illuminati togo so achinya sore togo so amangana aya mukare amarwa ya kare ko rugosenagi ayanda achire bakwenga rero mambi abantu bachakire konyo abana banyasai inifagiti mosaje naro tebe tanga nkeke kere nyongo ime aya to wanje kere nyongo ime kinege ntekene osema saja gosemo kunguna iweta hotela nga ekerera eparaga omwana tindi tare gentekebe ebuguna ta batasama inwe abasacha wana watabanga inwe abasacha narorirenga orogendoro amaene orogendoro okuyibura okotoyiboine nyasa ori igoro okubwate mechando inche na hotel na ogosira okonge no gosira abana baito basirire gose barasira basire ogosira okonge akamwana gasinini munabona omochokorone nare aliyo kindo gaiga narega muna chaiga yani esimi ekero mumurona atangante kongore esimi ya neneye agante ibaba tokunyara nta akamwana gasimi konyara nkikare nge 7 agakora iga aji kanyara abantu bari gitirana ngamubori kayakwa batakaki yakwa batakaki nakure musesimi ya sende ngara agenda kamurika kane gari lakini ikabakani na ituko ndiri mura gwate simiyane na maene anini yenenya cheni gwate komoko yani ebuko aye nonya abana basarikire
esinye yene bwata mangana ayo yo tamanyeti naye byeko tamanyeti lakini abana baba muraba basaba tiango tengamba likorala boki basale gete birenge basa kibalimo yani kibalimo yani bono gaki esinye gaki yache gaja kutusaleria abana abana omungi nonde nantebe tinga gaki mama gaki umwana one akoboka nesimbo tukontebinga mama narangiribu atiko ngori ningo nkorangeri janini gweteyo ngayo torochi muna narangeribu aniga arega oyo talimo berora ali rengari mungi naroche omoise kenkara igete ali nyanja bona da motebi gaki igongo tiga kwiyendagera yawo omwana one gaki ni ntuo gocha ko yani omungi no yoreire yani omwana ogia kogenda akogenda irisi yani tari komo manya india igete nyanja nande india iranete gocha bona abana banyasai asoro gendoro igoya tabana inwa abasacha kara irore rangike bungeke inwe abasacha narorire nga orogendoro norobe narobe n'imichando na ogosiro konge ama n'ogosiro konge tari ase kiruminati ekikyoka bose emeri byoka bose ase emeri yetori netense yenge nonyana ase obogima bwaito boigo ake abana banyasai obogima obotora abagaka baminto tari kare litware ko lirisosa twarara bana mbali korara nyomba bone ruseye bagina banda abaofu yani inkwana komanya bosenko gendoro chiko cheki abana bagabanyaruka igo bacheki abana banyaruka ekero baraire nyomba mbayo kare kare bachiete abana babeire biracheti wetanie kerangweti injera hotel abana okagana araire aninkare areta tege tuike ngari ngorngoche akabika borere akabisya bona gokobeke ari naboroche omotoromba bwe burangete bona wateba abana mbakora tigendo bachiete kare kinya chenye kioroche bachiete kare ebukuwe ateba nga nanya no borere bukumeti igoto ukorera bukibukia amaene borere mba gotolemia comfort ate gotolemia egento kera tolemie Kristo Yesu mwana Nyasaye haleluya amen ekene nchena gotebirio kaigo one bukuyama ya goteba abana baita baiseke amatuka erire abana baita bamura amatuka erire ase egetabu gekoro ku Proverbs 15 verse 22 amagana na leo akobwati ayo 15:22 egetabu ya Proverbs emerengani 15 kebunga 22 ngake goteba ase ogosemania gotari asogosemania gotari emerobiro nigo egosareka esaregete obumaene emerobiro esaregete abasemi abanga abayabare asabasemi abanga abayabare nigo egokiniwa emerobiro egokiniwa abana banyasaye ntogokina onya tokwanga gosemiwa Biblia gotabanga yo mwana one igwero gosemiwa mwangire munabona abamuraba sinini twarengenya kembe naria omwana ole form 4 asoeto mukungu obwata abana batano tigeti umubaraka omwana ogokigokora matemfo gaki abamuraba ngaje abaisike bakugo kimongo kigoswa nyomba gaki kagiti gatora igwana onya gwasinyir kwaega oncheki kando taragenda ndore nanko nyoro no mukungu ntararwa bono nkeke bono kyabeire gaki yani omwana oyago itwegeti nabagambi nando tabango mugambi nkore bwango kanga nachi yani agaito bakanga marora mabira no musubati yago tabanga yani ani ntutu amena nditamanyi ngaini bagiti kono kabura akyo mukungu gotogoria maiso no mena no mwana 12 mukungu bwata abana kakyaba babura kabaminto igwero baseniwa mwancho kworokererwa na ino nalimura kini chinga chaino nelitarenya sairi bako haleluya amen tago to salidia abana bakeba taramanya guru yenyoma omwana omokekera achira so muntomo gatuno no konyoma no ta kumanya kwaega igago kuba munarige nariengoko anchaga akimutiga abana nkeka bamuraba nkeke kebariyete mekono busa ngamugate gesongo mo kwana nege Swahili asa nibwo boliri wana ga buna ko kwana ne Swahili asoma ngiro yo hotile ancho kworokererwa
aseke mungo Proverbs 24 verse 6 soma ngo ndore kama moinari nkore bwato kagenteke agasemia kubo ngaini kore asogo semi kubo ngaini kore nonyare kurwana esegi na saba semia abange abayabare ni gobo konyore obore ndio buya ni gobo konyore kana haleluya amen kakito tale ko baba semia abange abagaka baite sakire baisite bya bamuraba tigamba tebi ngachinga kichirya kare abagaka barenge gesalate abamurano barenge bakotebi ngaki bakolisi chombe na kibara nyome dero gente kibagaka mbabwati abana gabarocherete biusasa munabana abana baitaba muraba nene okonyoro ikarasete chokoni na nyoko to konyora murembaye obo ikarasa na nyoko ikyabwata wote biga gwo mongino yukarasete biko maene kabisa dani nkeke bano kyaba amo muromo nene li mumurabya kuri university na kane kyabana bane ngabere onyore nkobere chokoni mabere nyomba iso onya tindi chokoni iso tore komo nabo murabande bakemo soeri komo tore tere ndage ngakibana nyokona kekarasite na nga yukarasite. That is wrong. Tewo lilio bwate obo choni kabisa nganga mama suka wichabu to ikaranza liko akibere kiaye sa ona brava silenjera akiba tokonyere kieke bono kiabe mongino yera na kiale mongina ko sana lichibi mongina nere bosa kabisa tabwa joba ngotarira mbeo ngeta nero wana tamukandi genda aria seiso moikarasa nete ndagira onya babira banene batabitiga tige chokoni motoretere ndagira haleluya mbiyamure bagina bane no bara anje taba murabaye goitanyi musaje akobekera aba murama bere likome ringaniga mugakomenya kobekerwe tosi tosi ngana yo totenga no mukungu begete sigati ngato mugako nene kwenda takubangara ndenda tigango taibana mbali basani ekero mugako yakutaona wewe ogwaku bakotono ni bunyoko tiga gosoni mugaka karika na bwate wait yoko kana mangana leo oborimo basomane ovi bagaka mutakura ngikiara gagi gobati kwale tiga timba tebati bano nyasao yomia na atagete tongainie na ende toba bantu toba semia abana baito na ende bakaba mura baito komorororo ekero mogosemiwa anchirana ekiagere mukuya teba asogo semio kuya gotari egesa kugekogwa korenda saba semia banga baya abayabare oborendio buya mokorateki mboro haleluya bana biblia yamenya gukora asege tabiye ko koirana kwa machiko ko elinde to waroro to manyenga ngakito gukora asege tabu kemerengani amini Deuteronomy 32 verse 28 32 verse 28 ngakera tebe wango nyiwe chinyasaye echo cha 28 38 wate 28 yani 32 verse 28 kwa nango nyiwe Abaisiraeli nabo n'abantu batanjeti gosemiwa bana banyasai intwegesa kwera cyore cy'Abaisiraeli ingibona tutangire tyo gosemiwa muna bana ngo gote standard 7 nkyo goja gokoro ekyagera nko iborore nakamura kari gosefa mutu mo ko ibora bana omwana akorera mukama muno yakorera mu standard 7 akamuraka gabo mutu korera kari bana niwo togokiri no momura no mwana nakanyarukaka bana nkiki natibali no bongaini bonde bwonse moli no bongaini bonde bwese gandara onye nabangaini barenge onye nabangaini abana banyasai amangana yanko bataina yekene onye nabangai no genda mata tipambu chibere kilo ayo musaji wi mata ego tabanga siro bona to gosiro gosona ragi igali gosona bona chaka bono chaka osiro olende 29 teba onye nabangaini barenge onye nabangai chaka kurugoronyiwe Abaisiraeli n'abantu batanjeti basemiwa Abaisiraeli abana banyasai no twikaransita bantu mbanje tibasemi kubatebi bukene
na tibamanyeti obong'aini bonde bwonsi mbamanyeti bong'aini bonde byensi onye n'abang'aini barenge onya n'abang'aini twarenge bamanya amang'ana aya motari gwanja mamanya amang'ana aya abana bana motari gwanja ng'abamuramba rigo soa nyumba moigwa amang'ana aya abagaka baito nao muriga mugaka bwe myaka 70 buna wono mugaka onda akwa asasoete nyumba akabutorwa kwa nkoigu more kora itumore pato ndigere ligocha muratu wangu onya mura itabata gwoko menya yasa ule igoro akabutorwa kwa bakasache ngo soa nyumba anyomo bora ko yote biyomo murondo soi oyo gago ani bari goturera gesieri bagaka ne tirisa momurori akamwako moro o okoboko kukabutoka bona kala bantu bagukura amanyinga gako nokogenda omugaka bwe myaka 70 abangina aba ekero mugaka gote binga ngamorare rumwe yamo mokani nche nkorendete esukari rero betoriete okoruta chinta cho omo esukari amena achebiya ngakya gote binga ogen arajia kerekeke akanaina mukaye nganja sama tukosi no maite mna tamanyete igonko anita likorara nyombo bolimo na yariete bona starikorara nyomba anile etilise eliga ko igoroge no chago chalimandi lakini li tukelio omogusiko mina meke bungo ibere gota banga 40 days oibete orino omogusiko mina meke bungo ibere ekero gie ikerana tiango tebi ngo soko bogacha mugako gwata abana bamura balimu bako kolimuna kwa butorwa manyinga ya abantu bakabwati bakamuna ko soere tilise ya ko soa manyinga no wale bakamataingo mugaka mumuroyo gochikogenda kanya chinguru cha mwere aga akerio ya abantu bagacha na lingi nakumeru mwaine mugako yotara inyumba ekene agatabana nyasaye tigabutoke gakyatinde kuno marembe ekyagere gya chorote na kikyamulire tantigete nyumba ngajachite mugako goituta baka mugako gokwa amane ngamatuka yona ara nyasara gere to mugako yamane gosa mugako yonige betere tia sama kwe bono more betere ya makwe ne abaninje munankara onya mataro okora macheso ngatinyo ko butorwara ko ngokumi inkoira na ngote bya bana nga bono lete binda bantu basenyande moto gacho lete ngete ncheba mito mongo mia sote elia nene no mugati omutanga erinde nyora mariga morere lakini mariga yeke moni eketogera ta koba mariga maya alinda twara ndabe serious ilimagite form yorera koboro korera eketogera leti logo soku pake kyare gyakane igaba gaka chunga raini chunga maisa kero kwa bino monto monene twara maskani na aya mangana ya ingamuna togo batebya na aya oro kerali ekyagero bono basani bwa bantu bose haleluya amen chikane gesera tawato ten obanda rogo menye to iponting lakini wo gorete iskora kera litu bebe sana na daima talanga buono ko iponting kora ete go chabu no nyanko gano borandi nimbege ta bantu bagontebya mangana ma ete tini ko runka bosa rasima bokungo runka bosa ne bali more koi komanya muna abantu bagenderete nanya nabana bakiri kibusango ota abamuraba namukara bali ngo ikamanya muna magenderete na inche muna moyiboi bakaba murabane ngo ikamanya muna bagenderete ngo ikambe responsible as a family yani obali mo basoma ke tata bana nyasao yo marembe twaletira twamana nabasisenye mosacho yo tokurandi okorgu Yesu nere tokurandi na nere tokubarariria ekero togokora kubase gitabu ky'abakorosai eya meke ngo kya 28 mosacho yo korgu Yesu nere twabarete irega nyambuno abana banyasai oyore na matako igwera aigwe amangana omoiko gotabijikanisa bono koranje onchore likore mo ebano teba ere twararirie bana banyasai hakuna mtu mwingine oyo nere korgu Yesu nere twararirie asegetie togokurera na kworokereria kera omonto asobo ngaini tworokereria abantu asobo ngaini bwensi erinde tonyare korenta kera omonto tonyare korenta kera omonto omoikiranu imase Kristo haleluya amen koreta abantu abaikiranu muna wana ndagenda kuria basacha nintene neganso eko barande ninyore gento nkorande
tiga mangana jo bukangazi onya konywamire na musacho mosike goikama kweli abatana na haleluya Amen. tiga machesa yo bagaka baragwesa butagiti yabo no koega nto ko banyara lakini nko nyaru bare nguru kunyubare bakabacha biya ekyagera bangira maonyo igo abana baitaba muraba sae musacho yo twabareta iro korgu Yesu nere twabakuleire tobareta se kanisa muraba ikiranu nerieta rya Nyasaye babo. Amen. Stand up. Omo chanda tanya samu anchore gurmano twari bakire rieta rya twagwakire mbiyamano ekyagera mangana ya nayo bwege ni na yakene bwana Nyasaye tontoru settinga na linde ase andosi igo twarusiriringa na yase kuya enchenu bwana Nyasaye tekura te omoerio igo tenene gokurera abana bawo kero yo mauncho kaibwerio giria o monene Nyasaye to batiga aiga se bachire byoskiebi elindo monene twaretire kuruseti asara buse twaretire kuruseti ase parensemo aiga Yesu no gotoka na amarika bawo abarana chekina gekene batore Nyasaye no bakonye kurwasa mabosi na ndo batori kurwasa oli omo Nyasaye ito bwana basesenie ababonsi bachana ase likonde liliko iweka bwana manene Nyasaye twatene nirasa Kristo Yesu wiorokie ayebye komonyene into abatwachira abageni toke iwe ayo imokero libugoro ebakonesiko bikoiranere bwana mbiyamano twakirire kiri ekero mukwani arache ko kira uniringaneri asengeje enchiri agenchenu manene Nyasaye to kwanene intwe tonchoke tonachebi na bye itogotore moyo to sesenia kero toreiga uya bwa wisana kero yomo igotwa sabatore no kwegena aseretara Yesu motoria. Amen. Get the point. Take a step forward.